Ya sabar nih, tapi mau terbang cantik, nanti nyiruk-nyiruk kalau ekornya sedikit. Pakai cepet, wah ya enggak nikmati prosesnya. Siwir-siwirnya belum dibuat. Pada putus semua, belum terbang udah putus semua kan. Hanan buru-buru ya. Belum terbang jadi putus semua udah bos. Gara-gara Hanan bos. Sabar, enggak masih dites. Ya. Udah kayak udah. Ya, yuk kita terbang ke ini. Yuk. Ya, yuk ambil benangnya dulu. Mana benang? Jangan dulu, biar ayah yang anu nanti. Iya. Oh, itu koyak nah ekornya. Hah? Kepanjangan itu ekor. Kamu enggak Kayak ulat deh. Iya. Enggak ditekuk apanya belakangnya. Kayak game ular. Ini topinya biar gini nggak panas. Nah. Lo mau kemana ya? Waduh, narik ki. Hah? Panas lah. Astagfirullah. Oi, cak gemblung. Masuk. Anak ini Mbak Jambro. Angkut. Angkut. Terus, ulur terus. Ih. Bisa lo nggak ada angin, buntutnya panjang. Banyakan buntut. Panjangan buntut gitu lah. Biasa orang ini pakai buntutnya gitu. Ya gagal. Ini. Oh, jauh Pak, sana Pak, tarik dari sana Pak, sampai rumah sana. Nggak ada angin. Tapi kalau di kebun tebu langsung naik itu. Lulu. Apa bocor itu? Ada loh. Mana nggak ada angin, nggak bisa terbang. Mana? Nyangkut. Nyangkut. Udah terbang Nan. Lah, nggak bisa divideoin lah ya. Itulah ya. Itu yang main. Udah terbang.